Dari kosong guys. Nah, nih dari kosong beneran. Secepat mungkin ya, semoga aja bagus. Ya nanti lihat dia bukan manusia ya. Bukan manusia Mas Joko. Terus apa Mas Yo? Tapi sosoknya itu seperti binatang berkaki empat. Tuh, luar biasa nih gambarnya. Mas Yo, berarti kalau bukan manusia kayak punya aku dong. Aduh, ini kenapa nih? Demam. Demam. Kenapa? Benar. Beneran? Keringat kamu keluar loh, boy. Boy. Masuk. Gimana itu? Enggak lihat kesana dulu aja, aku lanjutin. Oke. Gimana tuh? Tahu. Kembali masuk. Gimana? Itu Boy gimana tuh? Nyalain apinya bahagia. Oke. Gimana? Kayak batu beda. Mas Joko, gimana Mas Joko? Terus gimana ini mau dilanjutin enggak nih? Masuk sini dulu. Kenapa Mas Joko? Itu ada itunya Mas Yo. Wow, ampun, God. Boy. Apa nih? Dilihatin enggak apa-apa, dikit aja. Dikit aja. Ah, udah. Kita dulu.